Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Fahana Zulaikha binti Samsul Kamal dari kelas 1B akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Sang Beruang yang Sombong. Pada zaman dahulu, semua haiwan di dalam hutan hidup dengan harmoni dan bersatu padu. Mereka saling membantu. Namun begitu, ada seekor beruang yang tidak suka bercampur dengan haiwan-haiwan lain. Sang beruang sangat angkuh dan sombong. Ia lebih suka hidup bersendirian dan tidak suka membantu haiwan lain. Pada suatu hari, sang beruang berjalan-jalan di dalam hutan. Dalam perjalanan, sang beruang terserempak dengan sang arnab. Sang arnab sedang membawa beberapa biji lobak untuk dibawa pulang. Disebabkan tangannya yang kecil, ia tidak dapat membawa ke semua lobak itu sekaligus. "Wahai sang beruang, bolehkah kamu bantu saya membawa lobak-lobak ini?" tanya sang arnab. "Itu makanan kamu, jadi kamu bawalah sendiri. Saya ada banyak kerja lain lagi," jawab sang beruang dengan sombong. "Wahai sang beruang, rupa-rupanya kamu tidak pernah hendak mengubah sikap kamu yang sombong itu," kata sang arnab. "Jangan pandai-pandai hendak menasihati saya pula," kata sang beruang dengan marah. Sang beruang terus pergi dari situ dengan angkuhnya. Ia meneruskan perjalanan. Sang anak berasa kecewa dengan sikap sang beruang yang tidak suka membantu haiwan-haiwan lain. "Ada hati hendak menasihati aku," rungut sang beruang sendirian. Ia terus berjalan ke dalam hutan untuk mencari makanan. Tidak beberapa lama kemudian, sang beruang ternampak sebuah sarang lebah yang tergantung pada sebatang dahan pokok. Sang beruang segera menghampiri sarang lebah itu. Apabila mendapati sarang itu sudah tiada lebah, sang beruang terus makan madu lebah itu. Sedapnya madu ini," kata sang beruang. Setelah kenyang, sang beruang meneruskan perjalanannya ke dalam hutan. Tiba-tiba, sang beruang terserempak pula dengan sekumpulan semut. "Sang beruang, berhati-hatilah ketika kamu berjalan. Lihat habis rumah kami kamu pijak," marah sang semut. "Ah, siapa suruh kamu bina rumah di tengah-tengah jalan?" jawab sang beruang dengan sombong. "Sombongnya kamu, sang beruang," ujar sang semut lagi. Sang semut berkecil hati dengan sikap sang beruang. Namun, ia tidak mampu berbuat apa-apa untuk mengubah sikap sang beruang itu. Sementara itu, sang beruang tidak mempedulikan kata-kata sang semut. Ia terus berjalan meninggalkan sang semut dengan angkuh dan sombongnya. Tiba-tiba, sang beruang terpijak ranting dan daun kering yang telah reput. Sang beruang tidak dapat mengawal dirinya lalu terjatuh ke dalam sebuah lubang yang dalam. Lubang itu ialah sebuah perangkap yang dibuat oleh pemburu. "Tolong! Tolong! Tolong!" sang beruang menjerit meminta pertolongan. Sang semut yang berada berhampiran dengan tempat itu terdengar jeritan sang beruang tetapi ia tidak mempedulikannya. Sang semut berasa kecewa dengan sikap sombong sang beruang terhadapnya sebentar tadi. "Tolong! Tolong! Tolong!" teriak sang beruang. "Tolong! Tolong! Tolong!" teriak sang beruang lagi. Pada waktu itu, sang monyet sedang bergayut dan bermain di atas pohon pokok berhampiran lubang tersebut. Sang monyet terdengar jeritan dari dalam sebuah lubang di situ. Ia terus pergi ke arah suara itu. "Siapakah yang meminta tolong itu?" tanya sang monyet. "Saya, sang beruang. Tolonglah saya, wahai sang monyet. Saya akan mati jika tidak dapat keluar dari lubang ini," rayu sang beruang. "Oh, kamu rupa-rupanya sang beruang. Bagaimana saya hendak tolong kamu, sedangkan badan kamu lebih besar daripada saya. Saya tidak berdaya untuk membawa kamu keluar. Kamu tunggu di sini dahulu. Saya akan dapatkan bantuan daripada haiwan-haiwan lain," kata sang monyet. Sang monyet segera pergi mencari haiwan lain untuk meminta pertolongan. Sang monyet berjumpa dengan sang gajah, sang arnab, sang landak dan sang tupai. Sang monyet menceritakan kejadian yang telah menimpa sang beruang. Semua haiwan itu bersimpati dengan nasib malang sang beruang. Mereka sedia membantu sang beruang. Mereka pun segera pergi ke tempat sang beruang terperangkap. "Sang beruang, sang beruang, saya bawa kawan-kawan saya untuk membantu kamu," teriak sang monyet. Haiwan-haiwan itu mencampakkan ranting dan daun-daun ke dalam lubang itu. Mereka berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk menolong sang beruang. Lama-kelamaan, lubang itu menjadi cetek. Kemudian sang gajah menggunakan belalainya untuk menarik sang beruang keluar dari dalam lubang itu.
Akhirnya, sang beruang pun berjaya keluar dari lubang. Aduh, sakitnya badan aku, keluh sang beruang sambil menahan kesakitan akibat jatuh ke dalam lubang itu. Sang beruang berasa terhutang budi dengan haiwan-haiwan itu. Ia berasa malu kerana bersikap sombong sebelum ini. Terima kasih kerana kamu semua sudi menyelamatkan saya. Saya juga ingin meminta maaf kerana sikap saya yang terlalu sombong dan tidak mahu mempedulikan kamu semua. Saya amat kagum dengan sikap bermuafakat dan tolong-menolong yang ada pada kamu semua, kata sang beruang. Sudahlah sang beruang, kami semua sudah pun memaafkan kesalahan kamu. Kami harap kamu akan berubah sikap selepas ini. Kita semua akan menjadi sahabat yang baik dan hidup bantu-membantu, kata sang arnab. Saya sangat menyesal dengan sikap saya selama ini. Kamu semualah sahabat sejati. Akui sang beruang. Marilah kita semua pulang. Nampaknya hari sudah menjelang malam. Esok kita akan berjumpa lagi, kata sang landak. Betul kata kamu itu, sang landak, jawab sang beruang. Semenjak hari itu, sikap sang beruang sudah berubah. Ia berjanji tidak akan mengulangi sikapnya yang sombong itu lagi. Semua haiwan di dalam hutan itu amat gembira dengan perubahan sikap sang beruang. Mereka semua hidup dalam suasana yang aman dan harmoni. Moral, kita tidak boleh bersikap sombong terhadap masyarakat kerana sifat itu hanya akan memalukan diri sendiri kelak. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.